Alhamdulillah wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim alaihi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, fassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga bangsa mi mga urip no Allah na itaros tanok man so di tanok kapma na so kapagusya tanoron kapagaluya tanok ko mga panguyaton na to katuro Allah sa suratul Mu'minun. Era raw tanong ayat nagyang to katuro Allah walladina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un. Galba ko to agusifat umanta pakawaris ko jannatul firdausil a'la. Damang nin tanong ko Allah lang ulang tanong palapaleta no makasulad ko jannatul firdausil a'la. Again so kabasa Rasul sallallahu alaihi wasallam idza sa'altumullaha al-jannata fas'aluhu jannatal firdausil a'la. Lagid buka pangninyo ko Allah makasulad ka no ko surga na ayat na pangninyo ko Allah na si ikanudan makasulad ko jannatul firdausil a'la. Siya na hapor. Pamakapuno na nga mga lasik. Sa din sa makasulad ko jannatul firdausil a'la na dat na emanan yan na ikasigi niya no pamakuha na kasigiro gukuni kadabar o kasigi. Kapag mga oseno ng mga ulama na so tampar sa baba na din yang kilay so kapiyaw kasurgaan sa puro. Na so tampar sa puro na kilay niyan so kasurgaan sa baba maunas kaniyan na kesampur na so kapanalamat yan. Na ino di pa kailain ko tampar sa baba so kasurgaan o tampar sa puro ka andi kainggit andi kasigi. Unsatisfied kung ano inibgirun wallah. Nadipman ka pa kayo, bapa ka lagi-lagi daw wallah, hapangatan sa mga tao surga, kagiyang bida-bida sa aman. Lagi tanong iman to si isa ngaya kasasagad tanong Ramadan, bida-bida tanong sa ka-ikhlas, na bida-bida so ka-impidi tanong kupuasa tanong, na bida-bida so mga amal tanong, peduli tanong kapuasa. Nagyabo din yung kapuasa, ano man na di puasa, na di manarawi, di imamati sa Quran, di sasadaka. Na bida to. Kau pa kapalagidan kasumbida, na da makapaginuntula so Allah. Nagyanan mga bangsa miya, mga urip no Allah. Pamangnitan ko Allah, si tanudan, makasulad, si sangat jannatul firdausil a'la. Okay, na para makasulad ka, nagyan ay pangaluin tanong mga sifat. Qad aflahal mu'minun alladina hum fi salatihim khashi'un. Na taman sisa ngaya ikan walladina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un. Yang ato ra'un na mura'un. So mga isasarikiran gusto mga diendira, mga pasadira, mga prabisira na sisiap nira itu manira. Nah, yang ato una tanoro na ato sarig. Agito so kabasa wala. Inidulong langit, inidulong palaw, inidulong lupa na faabay na ayahmil na. Disi dairang pangaraw. Ayam yang raw na manusia. Nagyan na susarig mga bangsa miya, dua ka klase susarig. Sarigu Allah, agus sarigu manusia. Na susarigu Allah, nalango na ini paliugat yan. Agulango na ini sapar yan. Naso ini paliugat yan. Naso kinggulalan na kaon. Naso ini sapar yan. Naso kapalagoy kaon. Na ininggulalan ka. So sarigu Allah. Nagirap man na so ini sugu Allah. Ini paliugat Allah. Nadangkang gulalan. Nadaka kasarig. Nabaka nung pagkawaris sa jannatul firdausil a'la. Dar kami sarig so sambayang ka, dar kami sarig so puasang ka, dar kami sarig so balaloks ka, dar kami sarig so jihad ka, dar kami sarig so ano ba yun na mga paliugat to Allah. Imposible baka masul ko jannatul firdausil a'la. Yan ni sarig. Ini sarigu Allah.
Nalagid mambong ato ini sa parwallah. Sari ka ubaka sina, na ubaka paman ko, na ubaka priba. Na nakagya dakakaakuli. Miri baka mindaga nga sa drug, o miyaya ka sa kadarmat. Miya so ayan ori panola na dakakasari gina. Miya pukas ka. Kupakasulit ko jannatul firdausil a'la. Inugi nga yung Ramadan mga bangsa tanong na yalala yung tanong penginsi ko Allah nagyang to dua. Allahumma inni as'aluka fi'lal khairat wa tarkal munkarat. Ya Allah na pengningor ka ayada na manggal baka ka na sumapipya. Na pengningor ka katalikudan akan, kapalaguyan akan, kaawaan akan, mitaplok akan sumadusan. Amay ko tiari marka na no Allah. Napi may po sa Ramadan, nama sesemu-semu ka kudusa. Na si ka maadik, kama ko ka na kapakiro ng basa suka adik. Si ka ayap kabubebeen kang galbak na lang na mga pipya. Na ikakagugud ka ng mga dusa. Nabakad pa ka naraka. May kalagi doon, tibunta, loka pagintaw ka. Yan ang mabang sa miya, mga oripnolay, kadua sarig, nasarig, rakaw, lagid ka manusia. Lagid po siyarigangan niyan sa tamok, na siyarigangan niyan sa maratabat, na siyarigangan niyan sa katero. Na dapat nakasarigan ka. Na kakasarigir ka, nasulagi din no, kinisarigan niyan rakaon, na iyang kaong kitunay. Na iyang mga sarig, ibarat na pirak. Emgay ko mga miskin. Pirak. O di na zakatul fitr. Emgay ko mga miskin. Pirak. Emgay ko mga murid. Tamok, emgay ko mga matailo. Maratabat, siyapan. Gusto nga ninsa nasa rigar ka o lagid ka manusia. Namadakal mga bang sa miya, mga oripon wala mala isimba, namadakal sambayak, namadakal puasa, na ubang asarigi ka, di ka sariga. Batabila ba nga napirak? Kapululubad sa rason yan. Amatiro yan na kiya patutan. Allahu Akbar. Patabila po mga bangsa miya, ngaya zakatul fitr, igira kinanglan ka supira, na anay ni pakawitra ka, ibigay ko mga miskin, na miluluba ka sa rason ka, akiya ko ang haon. Nagyan ni saba pa, aya patut, nagyan mo to tamok, apakawitra ka, na daan ka, akadagaw ka halal ka. Na naudir ka ka halal, na inapipikira nga, na sudyo sa puububuy, ka angka kapalagoy. Ang kakapalagoy. Nagyanan mabang sa amin, ang na sarig, umano siya, ay psirigar ka. Nagyanan ni mauna-una mada, ko amay ko mag-ansyobang. Kada ko mga tao. Nayap na masakit ito, nasudikad sarigat, na a-idol ng mga tao, kubayan nila. Nagyangatap ka sarigat, na di irang piliin. Allahu Akbar. Na ikatlo mga bangsa niya, mga urip na Allah, na si isa yawmul qiyamah. Na may kutitay tanong sa sirat al-mustaqim, malibut nga titay. Na di kasilub ano isa sa rigarta. Nandun ni kailayang aon, nakakilala ka. Na pumitiyarangan yan. Katawan na nga tiyan naway, sa kaso isa sarig, araka, nakuan ka ko kahindawag ka si ko kirkon, nakulog. Napagalangan kaniyan, na di kaniyan pakatimbawang ko surga, tama sa di kaniyan maulog ko daraka. Subhanallah. Amay pamangko, barakabo di kisarig na tumo dingat pengrawan. Dingat pengrawan. Yang na mga pitra, na di nga bukib ko mga miskin, di kaon penim. Aba kaniyan kebinasay. Pagawa ang buso dunia, na baka bukas sarigi. Di nga po nang kasariga, nurip no Allah. Nagyanan mabang sa amin, mga urip na Allah, sa adan sa tao, ami sarigon, so sarig. Asarigo Allah, abu sarigo manusia, na miyatangkad, amakawaris ko dyan na tulfirtaw sila Allah. Lagid mamuang ito ahd, yung ito pasad. Miya karagargan ni gira ada katumani sa pasadu ini pesadaka. Pasadiwa, anda ba ini na yang atua mi pesad so pi pesad ani pesa ya kanuna dan yang nakabu pesa o dinabtelabu kanuna pinayaw na dabu makaun so mga promise yan makapasadan yan na diniya mo itunay nasadin sa tawa dito man sa pasad dito man sa promise amiya kalala adusa
Nasad man sa tao, tatandu niya sulang mapasa dia. Gusto mga promise yan. Na malama ito, naapya sa kanya mo. Naapya, ano ba ini na tungan na yung marasay. Na ituman yan. Na yung mamu permiron Allah, na kapag sa kanya si sangat to, mga tao apakawares ko dyan na tulfirto sila. Bala-bala sa tanong Allah sa madakla mapia si sangay di tanong kapndaray nung di tanong kapamakin kasi sangay mga video tanong. Salam namin sa kanusan langon mapita insyaallah na sumpat tanoro na to ka palima waktu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.